11 teachers ke show cause notices dishe fake documents dikha pra. Etu khobor ke advisor Mmhonlumo Kikon pra Thursday din cabinet meeting khotom hua pichete janaishe. 11 teachers khan Sarva Shiksha Abhiyan aro Rashtriya Madhyamik Shiksha Abhiyan laga 2010 aro 2013 batches pra ase. Cabinet meeting te Pradesh Sorkar pra SSA aro RMSA teachers 2010 aro 2013 batches ke mainstream banabole swikar kurishe. Kikon janaishe, 11 teachers laga fake certificates to documents verification ja homoi dhurishe. 2311 teachers aro bi bachi kena ase final verification karone aro school education cadre te shamil hobole. Kikon pra aro janaishe, kunba laga documents verified kuri loishe aro kunba ke rukhan kura nai. Kile mane ki institutions pra tai khan laga qualifications dishe, etu khan pra department ke jawab dia nai. Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178.